bagi orang kafir dunia itu hiburan. Jadi bilangnya situ hiburan, malam anu hiburan, hari anu hiburan, hiburan itu lain. Orang Islam tuh kada kayak itu cara kita. Ini negeri bekerja, bereramian tuh kayaknya imbas sudah tuntong upah daripada bagawian ini, upah dari bekerja kayaknya hanyar santai. Ada pun orang di dunia tadanya rame bereramian terus kada ada amal be ibadah, kada ada maksiat sakahandak aja, minum minuman keras ya Allah lah, ngarakan konser sambil bejugit-jugitan. Nah itu hiburan. Ada orang Islam bang di arite dulu ditahani dahulu aur kita beribadah, menahan nafsu dan sebagainya, mengerjakan suruhan Allah, menjauhi larangan Allah. Kaina imbas sudah masuk surga hanyar, tapi kekal selama-lamanya. Jadi kesimpulannya kita beuyuh-uyuh satu umat, imba itu berame-rame belalawasan. Kebalikannya orang kafir tadi berame-rame satu umat, imba itu bersakit-sakit salawasan. Tinggal pilih aja lagi hendak nang mana. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Adapun akhirat bang, akhirat itu adalah siksa bagi orang kafir, surga bagi orang beriman. Kayak itu seharusnya tuh kayak itu. Jadi di antara hiburannya macam-macam tadi di situ silahkan minum minuman keras. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Bedanya minuman keras di akhirat itu pertama tentunya halal sudah tahu. La yusaddauna anha, tidak pernah ada sakit kepala. Jadi rupanya kalau lah minuman keras di dunia ini bisa maulah sakit kepala juga, maulah pusing, mau sakit kepala. Wala yunzifun, dan tiada teler juga lah mabuk. Jadi sakit kepala kada mau kada. Itu minuman orang surga nyamannya pang kada kawa ditanding lawan minuman keras di dunia. Jadi bersabar aja dahulu, kada usah umpat-umpatan minum-minuman keras di dunia. Kita nang di akhirat aja sakahendak. Bukan hanya berapa botol aja disediakan, kadanya botol lagi bang, di situ sungainya tah daripada minuman keras. Jadi sakahandak hendak bakunyongin gawa di dalam minuman keras. Nah kayak itu tadi hiburannya bang, ya tadi macam-macam kada kau dikisahkan lagi tuh menang sudahnya nongoran bidadari, malaikat dan sebagainya tah. Nang ahli hiburan kada kawa ditanding lawan hiburan di dunia napa aja. Kalah kada ada artinya. Penyanyi-penyanyi nang terkenal wah ini siapa? Ada apa-apa aja dibanding lawan hiburan nang di akhirat. Konser-konser siapa atau data, alat-alat musiknya dan sebagainya. Kada ada artinya aja Hawaii nang ada di dunia. Cuma bersabar dahulu. Jadi makanya tahani aja lah melihat nang di dunia nih tampil di ano konser di ano. Bayar pulang ya kalau lah jadi dosa pulang. Bersabar aja dahulu. Kayaknya kita di akhirat konsernya luar biasa. Di antara konsernya karena di akhirat itu adalah Nabi Daud alaihissalam membacakan kitab Zabur. Di antara bintang yang tampil yang luar biasa karena di surga itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan Al-Qur'an. Dan puncak daripada seluruh hiburan itu adalah Allah Subhanahu wa taala langsung membacakan Al-Qur'an. Kayak apakah kada tahu juga kita. Cuma bayangkan aja tuh adalah nang sehebat itu. Di dunia ini aja nih kada ada nang sehebat Nabi Daud. Padahal Nabi Daud tuh kada ada artinya dibanding lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi karena dari Allah taala nang membacakan langsung. Makanya disebutkan di sini tadi. Nah pembacaannya tadi. Idza sami'an nasu, apabila mendengarkan oleh manusia ini disebut umum tetapi dikehendaki khusus. Maksudnya tuh an-nasu kan seakan-akan berataan manusia, maksudnya barataan manusia yang masuk surga. Amun yang masuk neraka kada umpatna. Jadi an-nas di sini pinanya kayak barataan, tak cuma maksudnya kada barataan nang masuk surga aja. Idza sami'an nasu, apabila mendengar manusia al-Qur'ana, bacaan Quran. Jadi kalau bacaan Quran itu paling hebat hiburan. Dan walaupun mungkin ada aja karena dibacakan kasidah-kasidah, nasyid-nasyid, lagu-lagu, segala macam jenis lagu oleh malaikat bidadari dan macam-macam tadi itu kita kada tahu juga persisnya, termasuk nabi-nabi nang baik-baik suara tadi itu, wali-wali Allah taala nang suaranya hebat-hebat, orang pilihan-pilihan Allah nang diistimewakan gasan mahibur. Tapi tetap Al-Qur'an itu adalah paling hebat nang didengar, paling hebat nang dilaguakan.
minallahi, apalagi langsung nang membawakannya Allah Subhanahu wa taala, karena memang Al-Qur'an itu kalamnya juga, dan kalamnya nang qadim dibawakan oleh Allah taala langsung, nang laisa kamitslihi syai'un, sehingga kita kada usah berpikir kayak apanya atau kayaknya tunggu aja di situ, kada kawa kita kada tahu, kada mungkin kawa mengetahui sebelum sampai waktunya. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat, maksudnya tentunya sesudah hari kiamat, karena sesudah masukkan ke dalam surga. Faka'annahum, maka seakan-akan mereka lam yasma'uhu qattu, tidak pernah lagi mendengar kayak itu. Walau kita tahu nang dibaca Allah ini surah ini, tapi lain bener lawan nang di dunia. Dan kenapa? Nah, karena nang di dunia ini nang membaca masih makhluk, masih bahuruf, masih bersuara, masih terbatas lagi. Amun sudah Allah langsung pang nang ampun kalam, nang kada bahuruf, nang kada bersuara, nang kalamnya kadim, itulah nang napa? Nang ujar Nabi menyampaikan sebuah hadis qudsi, a'dadtu li'ibadiyas solihina mala ainun ra'at wala udhunun sami'at. Nah, ini salah satunya nih, wala udhunun sami'at, yang kada pernah didengar oleh telinga. Jadi nang kita dengar ini apa? Model-model kayak tiruannya bener aja lah kita. Datang dari karya terbaik internasional sekalipun kada apa-apa, belum lagi nang ianya kena nang langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Ada nang menyebutkan karena salah satunya itulah wallahu alam, boleh jadi karena barataan dibacakan Allah itu. Cuma salah satu nang didengarkan nang luar biasa itu adalah ketika Allah membacakan surah Thaha. Surah Thaha didengarkan barataan itu, nang kadang-kadang kita membayangkan tadi kayak apa nikmatnya ketika kita mendengar Allah membaca surah Thaha. Thaha, nah pagarang maka Thaha itu penting benar tak? Thaha itu adalah salah satu daripada namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Thaha sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Allah membaca Thaha, artinya wahai kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Thaha artinya ya Thaha, ya Muhammad. Itu pemulaan kalam Allah nang kita dengarkan enggak? Sampai di situ aja tuh kayak apa orang-orang nang cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Sekarang nang ujar Habibullah, Habibullah, atau kita menyebut Nabi kita itu Habibullah, kekasih Allah. Sekarang kita dengar kekasih sedang memanggil kekasihnya. Thaha, wahai kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Tidaklah aku menurunkan Al-Qur'an kepada engkau supaya engkau sakit. Al-Quran itu isinya adalah petunjuk, isinya adalah rahmat, isinya adalah kebahagiaan, isinya adalah kasih sayang. Nah, kayak apa itu? Itu dari kekasih kepada kekasih kita umat mendengarkan. Waktu Rasulullah itu sebelum Allah tuh nang membacakan Al-Quran ini, nah Rasulullah nang membaca ujar tuh nang dibaca oleh Nabi kita Ar-Rahman, itu pemulaan kena Allamal Quran. Nabi kita manggil siapa? Ar-Rahman, Allah yang maha kasih sayang. Dialah yang mengajarkan Al-Quran. Itu manusia disebutkan, manusia mendengar bacaan Nabi itu. Tadi sudah bacaannya Nabi Daud sudah terpesona luar biasa. Ketika Nabi Muhammad membacakan Ar-Rahman, itu manusia itu turun naik, bukan hanya perasaannya tapi awaknya turun naik. Di seluruh majelisnya nang kayak apakah kada apa-parakan majelis kita ini berapa ribu kali lipat luasnya, beberapa juta kali lipat baiknya, panggungnya mewahnya luar biasa. Kalah tak bayar nang panggung-panggung di dunia ini kada apa-apa aja tak. Nah, Rasulullah nang tampil baca itu manusia tuh melayang-layang beratan karena perasaannya dibawa oleh lagunya turun naiknya Rasulullah. Nang kada pernah ada di dunia nang kayak itu bagusnya. Itu bayangannya kayak apa ketika dibuka akan hijab Allah langsung kalam Allah nang kada bahuruf kada bersuara nang laisa kamitslihi syai'un. Adakah itu nikmat nang tambah satu-satunya nikmat di atas mendengar kalam Allah cuma memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu masih karena itu hanya dibuka akan hijab mendengar kalam Allah, sudah kada kawal lagi kita membayangkan kayak apa nikmatnya. Jika ada istilah hancur berataan kita hancur di dalam kenikmatan. Jatuh belum tuntung lagi masih ada nikmat. Adakah lagi nikmat yang lebih hebat daripada itu? Ada aja malaikat sekarang bersiap-siap untuk dibuka akan hijab memandang zat Allah Subhanahu wa taala.
Nah, namanya sudah dibukakan wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Mudah-mudahan kita barataan termasuk di dalam golongan orang-orang itu. Melihat nabi-nabi, melihat wali-wali Allah berkumpulan, barang aja kita sebagai penonton aja, kita kada usah umpat duduk di atas panggung, kita di bawahnya aja. Melihat, sadar diri aja, kita umpatan tampil merusak acara orang bener ya. Ulun hendak juga umpat menyumbangkan suara, jangan sumbang kada usah umpat. Ada aja sudah di situ wali-wali Allah Ta'ala, di situ nabi-nabi tadi termasuk Rasulullah, dan puncaknya Allah Ta'ala. Kan kayak apa nikmatnya kita, berharap kita mudahan sesering-seringnya, serancak-rancaknya diundang orang, itu aja pulang tak. Kan karena kita rajin datang ke majlis ilmu, ya kalau lah rajin kita di rumah baca Quran, mudahan rancak juga datangnya, nya boleh jadi itulah rancaknya diundang itu sesuai dengan ketinggian derajat kita juga. Boleh jadi ada nang sakali aja merasani selama di surga tuh, walaupun pasti merasani asal masuk surga. Cuma boleh jadi ada nang sakali aja selama di surga dapat undangan, ada nang 2 kali, ada nang 3 kali, kayak terus seterusnya tuh, ada nang setahun sekali, ada nang sebulan sekali, ada nang seminggu sekali, ada nang saban hari, ada nang siang malam. Kan ini nang semakin tinggi derajat, jadi kita berharap pulang tah mudahan kita tah masuk nang sarancak-rancaknya, sasaring-saringnya dikumpulkan di situ. Kan biar harumah kada tapi kita tunggu awor konser bener aja mah hadiri konser terus. Nya kakal juga selama-lamanya, misalnya bini gagarunum kena di rumah napa pian maka meninggalkan aja inya lawas juga lagi, kita kada betah bawa mematian juga lagi di surga, kita selama-lamanya tenang aja yang ayang nang saikong kayak itu juga pulang tak, nya banyak makanya kita baisian ayang. Kada ada nama aminakan ya. Nah, sarame lah kita hanya kisah surga tuh sudah rame, karena kita ini kita saat ini insya Allah kita ini berada di dalam raudhatun min riyadil jannah insya Allah. Ujar Nabi kayak itu kalau idza marartum bi riyadil jannah farta'u, apabila kamu lewat di kebun surga jangan kada singgah. Umpat singgah situ, umpat memutik sebanyak-banyaknya. Kan iya tuh majalisul zikri yang nang kayak ini, majelis-majelis taklim. Jadi amunnya kita rancak duduk di majelis taklim, insya Allah mudahan harapan tadi rancak juga kayaknya duduk di Riyadul Jannah kayak itu tadi tuh, di konser-konser nang di situ. Salah satunya tadi mendengarkan kalam Allah. Kada pernah nang kayak ini kah sakalinya nang asli, nang lawan nang dari mulut kita nang bahuruf basuara, lawan nang asli nang kada bahuruf kada basuara langsung dari Allah, itu kada kawa ditanding. Walaupun jangan dipadahkan ini palsu, nang ada ini Quran asli juga, cuma tadi keluar dari mulut manusia nang baharu itu suaranya, lagunya ya kalau lah alif ba ta sa-nya itu baharu kayak itu tak. Cuma nangaran Quran itu dibalik daripada itu tetap kalam Allah nang asli juga tak. Jadi itu tadi ujar inilah, ujar siapa tadi ulama besar inilah ngaran sidin Muhammad bin Ka'ab al-Quradhi. Idza sami'an nasu